Comment dites-vous la main en anglais? La main, elle est appelée the hand. The hand. Et les doigts? Les doigts? Oh, ma foi, j'ai oublié les doigts. Mais je m'y souviendrai, les doigts. Je pense qu'ils sont appelés des fingers. Oui, des fingers. La main, the hand, les doigts, the fingers. Je pense que je suis un très bon élève. J'ai déjà appris du monde anglais. Quel est le mot pour dire les ongles? Les ongles, oh, nous les appelons the Nails. Écoutez, dites-moi, si j'ai bien de bien. The hand, the fingers, and the nails. nails. Ça vient dire, Dites-moi, madame. Il est trop bon en anglais. comment on dit les bras hein, en anglais? À des âmes, madame. The arm. Elle écoute. À des elbows. The elbow. Faites-moi répéter tous les mots que vous m'avez appris, je sais quoi, à présent. Ah, il est très difficile, madame, comme je pense. Pas du tout, Alice. Écoutez. The hand, the fingers, the nails, the arm, the bilbo. Elbow, madame. Wouhou! Elbow. Dieu! Je m'éloigne des elbows. Comment dites-vous le cool? Dîner, madame. Des nick. Et les montants? Des qui? Le cool, des nick. Les montants? Des signes. Oui. Oh, sur votre honneur, en vérité, vous prononcez les mots aussi droit que les natifs l'Angleterre. J'ai un coup doux. Puis-je apprendre par les grâces de Dieu et en peu de temps? N'avez-vous pas déjà oublié ce que je vous ai enseigné? Non, je vais tout vous répéter promptement. The hand, the fingers, Nails, madame. the nails, the arm, the bilbo. C'est votre nez de elbow. Qu'est-ce que j'ai dit? The elbow. The nick et the chisine. Comment dites-vous la pièce et la robe? Ah, des foot, madame, et des cowen. De foutre? Oh, et de coudre? Oh mon Dieu! Ce sont des mots mauvais, corrompus, cruciaux et impudiques, et non pour des dames d'honneur respectables. Je ne voudrais prononcer ce son devant les seigneurs de France et pas le monde. Oh là là, les foutres, les comptes. Néanmoins, je récite une fois de plus ma leçon avec vous. The hand, the fingers, the nails, the arm, the elbow, the nick, the sin, the foot Excellent, madame. the compte. C'est allé pour cette fois. Un long dîner.